Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lemsemmen, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Semḥut-iyi, ɛeṭṭleɣ fell-awen acḥal ayagi-nni ur n-id-postiɣ ara une vidéo. La dernière fois xedmeɣ-d, akken i twalam, lemḥaǧeb, xedmeɣ-d nnefs d lemḥaǧeb, nnefs d lemsemmen. Dayen ur sɛiɣ ara lweqt bac ad xedmeɣ le montage i la vidéo-agi-nni, armi d ass-agi-nni i tekteb. Ha-t-an akka i twalam, ṭṭfeɣ-d dagi-nni awren, la semoule extra fine, akken i xedmeɣ la marque Le Renard, slexseɣ-tt deg yiḍ-nni, mbiɣ ar lmelḥ, slexseɣ-tt kan s waman, rriɣ-tt daxel usaladi, ɣummeɣ-tt, ǧǧiɣ la pâte-nni akken i s-tul n yiḍ armi d azekka-nni ṣṣbeḥ. Xedmeɣ-tt ar daxel le pétrin, neɣ ɛerkemt-tt s ufettus, ad s-ternumt ciṭuḥ n waman akked lmelḥ. Lmelḥ ur s-txeddmemt ara deg yiḍ-nni ma teslexsemt la pâte, ama d lesfenǧ, ama lemsemmen, ama txemmemt lmelḥ ass-nni. Twalam, rniɣ-as ciṭuḥ n waman akked lmelḥ, lmelḥ-nni arqiq. Kunwi ma zur lmelḥ-nni, sefsiwet-tt daxel n waman. Ha-t-aya akka i twalam dayen tewweḍ la pâte. Kkseɣ-tt-id, ṭṭfeɣ aplaṭu-inu, xedmeɣ-as zzit. Dagi ad t-xedmeɣ d tibunyin. Xedmemt-tt d tilemmasin, mačči d timeqqranin. Ha-t-ay ad txedmemt ifassen-nkent daxel n zzit. Ha-t-ay ad tsursiyemt sufella n lplaṭu-yagi-nni idehnen s zzit, ad tɛeddimt akk, ad tesɛeddimt akk fell-asent zzit, i wakken makken ara steɛfunt, xas neṭḍent wway gar-asent, ur ttenṭaḍent ara. Illa zzit-nni, ad tɛeddimt ad tɣummemt akka akken i tettwalim s lfilm-agi-nni alimentaire, ad teǧǧemt ad testeɛfu la pâte-nni. Ayen i tt-teǧǧamt telha. Ama nnefs n ssaɛa, ssaɛa, snat. Akka i twalam, ṭṭfeɣ-d le papier cuisson, xedmeɣ-d akken un petit carré, i wakken ad ɣ-iɛiwen mliḥ deg-s, surtout tid i iḥefḍen tura. Atan ad twalim, akken i tettwalim, ad tt-tmeslem bien. Meslewt leryaf-nni, ur ken-id-tetteffeɣ ara d tazurant. Akka i twalam, d ayen isehlen mliḥ mliḥ, ad tt-id-tḍebbqemt. Ad s-ternumt zzit sufella uqbel ad tt-terfdemt. Ha-t-ay akken i tettwalim, le papier cuisson-nni iɛawen-aɣ imi tt-nerfed. Ha-t-ay dagi-nni ad tt-id-nesseww. Dagi ad ttemsaleɣ leryaf-nni, ur ken-tteffɣen ara d izuranen. Uqbel ad tt-tqelbemt, ad s-txedmemt zzit. Ha-t-ay, ur ilaq ara ad teww alamma tuɣal d tazeggaɣt, axaṭer nekkini ad s-dubliɣ. La wid t-ixeddmen kan akkagi, la wid tt-dublin. Nekkini ad tt-dubliɣ, ad tt-id-ssewweɣ akkagi akken tettwalim, d tiwraɣin. Ha-t-ay akken tettwalim. Ad tettqelabemt, mi tettqelabemt, ad s-txedmemt zzit, i wakken ur kent-id-tteffɣent ara d tiquranin. Xeẓremt amek i d-iffeɣ, yeffeɣ-d ajeckit. Et en même temps, nniɣ-d awren yelha. Nniɣ-d la marque Le Renard. Sexdameɣ-t i lemsemmen, i lexfaf, neɣ lesfenǧ, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ha-t-ay tettqelabemt alamma i twalamt dayen tewwa. Nniɣ-d ur tessewwayemt ara alamma tuɣal d tazeggaɣt. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-kkseɣ, ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Toujours le papier cuisson-nni, ad txedmemt sufella le plan de travail. Akked zzit, bien sûr, akken ur k-telsaq ara, ha-t-ay akken i tettwalim. Ad d-nernu tayeḍ nniḍen. Jebdemt leryaf-nni ur ttɣimin ara akken d izuranen. Ur tettuyemt ara, kul bid xedmemt-as zzit, nniɣ-d akken ur kent-id-itteffeɣ ara lemsemmen-nkent d aquran. Ha-t-ay, en même temps, ma t-id-txedmemt akkagi-nni, meslewt leryaf-nni, i wakken ur kent-id-itteffeɣ ara d tazurant. Ha-t-ay, ad s-tekksemt le papier cuisson-nni. Akken kan twalimt tuɣ-d i ukessar, ad s-txedmemt zzit, ad tt-tqelbemt. Ha-t-ay dagi diɣ mesleɣ-d tayeḍ nniḍen, dagi-nni ad s-dubliɣ. Nniɣ-d tebɣam ad s-txedmem akkenni ad d-ffɣent rqiqit, tebɣam ad tdublim lemsemmen-nkent. Nekkni nettdubli-t. Ilaq alamma semḍit. Timezwar-nni i d-tessewwemt, ilaq ad teǧǧemt alamma semḍit, axaṭer ma ḥmant ad tt-tersemt ɣef la pâte-agi, la pâte-agi-nni ad... Ha-t-ay akken i tettwalim, ad s-txedmemt zzit, ad tmeslemt akka, nniɣ-d leryaf-nni akken ur kent-id-itteffeɣ ara d azuran. Ha-t-ay, ad t-id-tessewwemt, ad tesseḥrurudemt alamma i twalamt yewwa-d. Mi tt-tqelbemt, diɣen ad s-ternumt zzit, nniɣ-d akken ur kent-id-itteffeɣ ara d aquran. Ha-t-an amek i d-yeffeɣ, amek yettcuffu, ssineɣ d tisumtiwin. Ṣafi, lemsemmen-nneɣ yeffeɣ-d yelha. Ad tesseḥrurudemt, ad teqlabemt alamma d-yewwa irkelli d azeggaɣ, yeɛdel usewwi-ines. Twalam, Allah ibarek, amek i cuffent, ad s-tinim d tisumtiwin. Ha-t-an daɣen kif kif, ad ɛeddiɣ ad awen-id-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Ad tmeslemt tamezwarut. Mi s-tmeslemt irkelli, ad tsersemt tina i yewwan, timsemment-nni yewwan i d-nexdem timezwura-nni, nniɣ-d ilaq ad tili d tasemmaḍt. Ad s-id-dublimt daɣen-nni, ha-t-ay akken i tettwalim. Ad tt-id-tessewwemt, ha-t-ay akken i tettwalim, yetteffeɣ-d d azeggaɣ. Ad tqelbemt, ad tqelbemt, alamma d ayen i d-yewwa d azeggaɣ. Atan d ayen isehlen. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ-d le papier cuisson-nni yettɛawan mliḥ, mliḥ ma tent-id-refdemt. Timezwura-nni ma tdublimt, fiḥel ma txedmemt le papier cuisson. Yiwwas, ncallah, ad kent-id-xedmeɣ baqlawa n Leqbayel. Tin i yebɣan la recette, ad yi-d-texdem les commentaires. Ad kent-id-xedmeɣ baqlawa n Leqbayel. Soit ad kent-id-xedmeɣ en vidéo, neɣ ad kent-id-xedmeɣ en live, ncallah. Ha-t-an anda d-iffeɣ lemsemen-nneɣ, ay icekk-it, iffeɣ-d yettredwi. Ha-t-ay nniɣ daymi ilaq kul ma tqelbemt ad s-txedmemt zzit. Ha-t-ay mi t-dubliɣ, amek i d-iffeɣ daxel feuilleté. Ha-t-ay ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.